birumvikana cyane yuko umuntu aba amaze imyaka 5-6 mu buhungiro aba yifuza gutahuka mu gihugu cy'amavukiro, kuko ubuhungiro burajyana, ubuhungiro burababaza, ubuhungiro buraruhisha. Ariko rero ico twama tubwira abarundi bene wacu bagorewe mu makambi y'impunzi nuko imbere yuko bahunguka, imbere yuko bafata umugambi wo guhunguka, bobanza bakabaza makuru kandi ntibafate minenegwe ivyo bumva vyabaye ahandi, naho hatoba ari mu ntari wabo canke ku musozi bavukako, bakabifata nkama, ntibabifate minenegwe, kuko ibishikiye umwe nivyo bishikira uwundi. Rero birababaje cyane kumva nk'umunyagihugu yitoye agahunguka, hanyuma yashika agatotezwa, bakamwakutwa afise, bakamuturubika, bakamuboreza igufa, mbere wanashaka bagashaka kumwambura igufa, bambu buzima canke bamwe byaranashitse baragandagurwa canke barapfungwa. Hanyuma ivyo birababaje cyane kuko bitandukanye n'ivyo abatwara igihugu cy'u Burundi birigo baravuga yuko igihugu ari nyabagendwa, yuko ibintu vyasubiye mu buryo. Hanyuma rero duhashaka gusubira gukebura abanyagihugu, abarundi bene wacu bari mu buhungiro, yuko banza bagatohoza, hanyuma bakatahuka ari uko bafise amakuru ahagije y'ingene ibintu vyifashe. Ntihagire rero uwo twumva yuko turiko turahimiriza abanyagihugu ngo bareke gutahuka, ariko twashaka kubakebura, dushaka gusubira kubakebura yuko bobanza bakabaza neza ngene ibintu vyifashe kugira ngo bashobore gutahuka, ntibaheze basanga ico bahunze cabarindiriye.